Aha, shetor a bati, djaweps, bo sa kaba. E orario aki ta tempu pa ami ku bo pues djis pa bo sa kon e ta, kon e ta, bo bienestar ta nos prioridat aki den e hardin di djis pa bo sa, nos ta huntu ku bo pa kontribuí temanan ku ta duna un atributo na e kalidat di bida. Klaro, kada edishon di nobo nos ta enfoká riba esaki, pasobra ta esaki ta lokual ku Nos ta kere den dje i ta p'esei kada edishon nos ku hopi amor nos ta kompartí e temanan aki ku bo. Mira aki un saludo i un abrasote grandi grandi pa bo asina ki di unda parti ku bo ta sintonisando nos, sea ta via di RTV shete òf nos wèpsait djis pa bo sa òf kalke otro plataforma sosial òf via di Boneiru na radio ya mi hente na Boneiru aya i abo spesífiko A baña drecha, pone bo famia einan, pasobra djis pa bo sa ta bin kuminsá un abrasote grandi grandi pa bo. I klaro, abo ku ta wak mi riba kaya tur ora bisa mi, Ey Reniska, manda mi saluda pa bo. Abo ku a bisa mi koe, mm, abo sa ken bo ta? Un saludo pa bo kaminda bo ta, anto danki pa sintonisá. E tema, sí, e tema ku nos ta ban trata awe ta Infekshon di amandel. Infekshon di amandel ta un kos sumamente doloroso. Konforme estudio, un averahe di 7.5 por shento di e poblashon mundial tin un òf otro problema ku amandel. Anto parti di esaki, 2% tin infekshon di amandel. Ami no desea koki pa niun hende. Problema ku amandel, i mira ki bon pone guli. Mira aki, e koe ta henter un kos. Pues esaki nos ta ban trata awe, kon prevení, kon deal kuné. Ban den nos vèrs. E vèrs ku nos ta kompartí ku bo awe, bo ta esaki den Juan kapítulo seis, versíkulo 36. Sí, versíkulo 36, lesando for di e vershon Beibel Santu, no, versíkulo 35. E ta bisa esaki, Hesus a bisa nan, Ami ta e pan di bida. Esun ku bin serka mi lo no haña hamber, i esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Ba skucha kiko Dios ta bisa bo aki. Aki Dios ta sigurá bo no, bo no tin pakiko di kai den strès pasobra nan no ke paga bo. Bo no tin pakiko di kai den strès pa e dos tres debenan ku bo tin ei. Bo no tin pakiko di kai den strès pasobra bo ta artá di traha dos tres kuater trabou, ah dice eksagerando, pa kumpli ku e kos ku bo tin ku kumpli kuné ei. Dios ta bisando bo aki, konfia den dje. Hasi bo esfuerso. Klaro, bo tin ku duna di bo parti, pero e prosperidat mes no ta bini via dje esei. Esei ta medio. E prosperidat ta bini di Dios. Dios ke pa bo por konfia i dependé riba dje i no dependé riba e rekurso. E rekurso ta medio, pero bo bendishon ta di Jehová. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras. Laga nan sink! I ora ku nos bini bèk for di e korte komersial, nos ta kontinuá ku nos tema, Infekshon di amandel. Nos ta i bèk un djis djis pa bo sa! Mi yunan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso. Ja? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel! Tende, ami tin mangusa no, mi tin ku bai tur kos pa laba outo i mantené outo. I hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai mangusa, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira no, pa funchi mara mester alé. Mama wa, unda nos a yega, mama wa, unda nos a yega, mama wa, unda nos a yega, mama wa. Zero Below Curaçao. Situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble wafel òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies 47. Zero Below, Taste Happiness! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. I awe, un biaha mas nos ta kla pa mustra bo tur e kosnan bunita ku tin aki na Everyday Furniture. Bo ta buskando algu duradero pa bo pone riba bo aanrecht di kushina? Mi ke rekomendá bo Quax. Esaki ta Quax ku bo ta haña optenibel aki na Everyday Furniture. Diferente koló Bo ta haña di e kwaks aki anto mi tin ku bisa bo e ta keda masha bunita riba bo aanrecht di kushina òf tambe si bo ke bai traha un bar na bo kas òf na bo restaurant mi ta rekomendá bo kwaks. Un averahe di 7.5% di e poblashon mundial tin un òf otro problema di amandel. I for di esaki estudio ta demostrá ku 2% tin problema ku infekshon di amandel. I bo sa kiko ta laf i doloroso? Problema ku amandel. E e mira ki karga, mira ki bon por guli, enton bo tin ku kome. Ta kon ta hasi? Bo ke papia bon por pasobra bo ta sinti do bulta asina grandi den bo karganta. Anto bon pa hasi nada kuné tampoko. Dus kon ta prevení òf deal ora ku bo tin infekshon di amandel? Tin tin hopi mito tambe rondó di dje, asina tantu kos rondó di dje. Anto pa trata e tema aki, si, mi tin un hende ya di kas, bo sa kaba e no ta deskonosí, bo a mir'é awe lo bo sigui mir'é, pasobra e tin asina tantu di kompartí ku nos pueblo, ha, bo ta mir'é sintá banda di mi aki, Dòkter Shamiro Hazel, Ku ta bon bini den nos hardin di djis pa bo sa. Dòkter Hazel, danki pa ta ku nos un bia mas. Sigur ku si, no, danki pa invitashon. Sumamente kontentu di ta den nos hardin. Ya, e ta pone un tiki mas serka di naturalesa, no? Ya bo ta, bo ta sinti manera bo weerstand ta subi un tiki mas tantu. E ta bo ta preveni infekshonnan di amandel. Juistu. Dòkter Hazel, pa un hende ku ke sa, Ken ta Dòkter Hazel? Djis duna nos un introduccion kòrtiku asina di bo ya nos ta manda nos tema di infeccion Den djamanda. tema mesora. Kerido personanan ku ta bezig di skucha nos òf mira nos, mi nòmber ta Dòkter Yamiro Hazel, mi ta huisarts aki na na Kòrsou, tambe parti di e tremendo team di Advent Ziekenhuis. Mi a studia basta un par di aña pasá, mi tin na Kòrsou kaba un dos aña en ongeveer. Anto ya, semper tresiendo temanan asina aki pa nos por konsientisá kada persona i pa nos por duna sierto tipsnan pa yuda ku e parti di e salud, eh, kon pa mantené bo weerstand ariba anto keda saludabel. Yes, anto esei ta kontribuí na kalidat di bida. Sigur. M'a gusta ku dòkter Hazel a menshoná ku ta di Advent Hospital, pasobra Advent Hospital aparte ke ta yuda bo den e proseso di kuro di e malesa ku bo ta den, dus e ta den e proseso di kuido, bo mester sa ku nan ta ei pa konsientisá ku bo por evitá di kai den e proseso di kuido ei. Klaro. Dus awor dòkter, manera mi a menshoná awor, konforme estudio. 7.5% di e poblashon mundial tin un òf otro problema ku amandel. Klaro. Dus e ora ei mi ta kere promé kos ku nos mester puntra, kiko ta, ki no, òf no kiko no, ki ròl nos amandelnan tin? Ok. E promé parti ku nos tin ku splika ta ku e amandel ta forma parti di bo immuunsysteem. Ya, esei práktikamente otro palabra ta nifiká ku e ta forma parti di bo sistema di defensa. Loke ku bo kurpa tin mester pa kombatí bakteria, vírus, tipo di kosnan asina ei. Dus amandel eigenlijk nos tin kuater tipo, anto ta forma nèt manera un sírkulo den e parti di boka ku nanishi. Esnan ku nos konosé mas tantu ta e amandenan ku bo ta sinti nèt aki tras asina aki ku ta hasi masha hopi dolor, bo haña un grip, un verkoud. Uf! E ta un síntoma, un dolor inmensamente. Los bo tin e problema ku e verkoud, bo tin problema tambe ku e do bultonan. Juistu, e bultonan ta krese, nan por saka pus, dus masha hopi kos ku nos ta bai drenta den dje awe. Pero den terminologia fásil pa nos por komprondé, e ta yuda bo den bo Sistema di defensa, ya, anto tin diferente kos ku por bai robes kuné. Por ehèmpel, bo paña un infekshon, manera nos a menshoná, tin otro kosnan tambe ménos komun ku por sosodé, bo paña un piedra den dje, manera mi a menshoná bo paña hasta pus, ya, dus ta kosnan ku tambe nos por menshoná mas den adelante, ya. Pero pa bo por kòrda, amandel ta yuda bo sistema di protekshon, e ta protehá bo kontra di bakteria òf vírus, por ehèmpel. Yes. Awor, kiko ta kousa ku hende por haña infekshon di amandel? Hopi bon pregunta. Kijk, un di e kousanan mas komun ta algun tipo di infekshon. Yes, mi a menshoná dos palabra importante, vírus òf bakteria. Esei ta e kousanan mas komun ku bo por haña. Nos ta konosé e tambe komo un verkoudheid, bo por haña un grip, ya. Dus kiko ta sosodé? Den terminologia hopi simpel. E amandenan, manera mi a menshoná, e ta sinta nèt den e área di boka, anto bo tin den e parti nanishi tambe. Dus ora ku nos hala rosea den medio ambiente mes, apesar di zuurstof ku tur e kosnan bon ku bo kurpa mester di dje, yama genoeg ku bo paña bo ku un bakteria òf algu asina ku tambe ta drenta. Dus ora kiko e amandenan ta hasi? Nan ta mane un filter di bo kurpa, ya. Dus ora ei segun ku bo ta hala rosea nan ta kapta e bakteria, anto e ora ei e ta kuminsá un reakshon. Den sierto kaso, di mes bo kurpa no konosé e bakteria aki, e no konosé e vírus aki, dus e ora ei bo por bira malu, bo por haña keintura. Anto tur e síntomanan ei ku ta hopi inkómodo, por ehèmpel e doló di garganta, ta síntomanan ku bo kurpa mes ta generá, indikando bo ku hey, nos ta luchando ku un vírus òf un bakteria aki. Dus e e manera mas simpel pa baña un infekshon di amandel ta simplemente un mikroorganismo nos ta yam'el, sea un virus of bakteria a drenta kurpa, ante no ta bon bini. Ok. Dus e ora ei, laga nos ban bisa, no ku nos ta den e tema di prevení, pero no ta un kos ku bon por bisa, ok, bo sa mi ta prevení e infekshon pasobra ya virus ta un kos ku ta den el aire. Claro. Bacteria ta un cos cu pa cuida cu bo ta cuida, bo por haña bo cune. Juisto. Kijk, di mes semper, anto esey nos ta bay palabra si, nos ta bay papia di dje un tiki mas dilanti, tin cierto metodonan cu nos por haci, dus metodonan regenerativo, maneranan natural, productonan cu nos por usa, Ku unu e ta boost bo weerstand, dus bo ta sinti bo bo immuunsysteem, bo sistema di defensa ta mas fuerte pa kombatí ora ku bo a haña bo ku interakshon ku sea bakteria o virus. Pero, ounke ku bo ta hasi tur kos korekto, tin den sierto okashon ku bo por haña bo ku infekshon tòg. Ya, dus no ta nesesariamente pasobra mi no a bebe sufisiente awa òf pasobra mi no a kome un apelsina ta p'esei mi a bira malu. Nan por aumenta bo riesgo, sí, ya, dus esei ta un parti importante ku lo nos tin un papia riba dje, pero berdaderamente tin bia gewoon bo por a bira mal, anto lo paña un amandelnontsteking. Tin in sierto persona bo pende mas tantu. Por ehempel, ta importante pa nos menshoná, vooral serka mucha. Ora ku nos ta den konsult nos ta haña hopi mucha ora nan bira malu, nan ta haña un amandelnontsteking hopi mas frekuente. Ta bes un di mi gran preguntanan ta, vooral ora ku persona bira malu, mi ta puntra nan si nan a yega di operá amandel kaba. Pasobra na chikitu, dor ku ainda bo kurpa no a konosé e mundu eifó, ora bo a yama ku un bakteria, un vírus, e ta algu nobo pa e kurpa. Dus e e muchanan ta haña interakshon ku e vírus ei pa promé bia. Dus ta p'esei ta mas frekuente ku nan por bira malu, anto mas frekuente ku nan por haña un infekshon di amandel tambe. Dus ta depende di kada persona, sierto persona por hañ'el mas frekuente, otro persona kisas por pasa henter nan bida sin ku nan hañ'el, kisas un òf dos bia so. Awor, kua ta e síntomanan ora ku bo tin infekshon di amandel? Pasobra wak, bo ta yaña ku hende ta bisa manera bo tin un verkoud, ah no, ta amandel. Pero bo ta haña bo ku amandel kere ta verkoud, pero no ta verkoud, ta infekshon di amandel. Entonces yori kua ta e síntomanan? Ok, einanan ta hopi importante menshoná ku e dos kosnan ei por bini huntu, papiando di verkoudheid ku infekshon di amandel, anto nan kada un por ta separá. Laga mi splika, ya? Sí, splika nos. Dus, por ehempel, nos por papia di un verkoudheid, ya? Komunmente ta un vírus bo haña, ya? Nan tin nòmbernan kompliká ku nos no tin drenta den dje, ya? Dus bo haña un vírus, bo kurpa reakshoná. Bo bira bo haña un doló di garganta, no nesesariamente bo mannan ta afektá. Kisas bo garganta mes ta iritá. Bo por haña doló di kabes, nanishi será, kosnan asina ei. Den hopi okashon, gran porsentahe, bo ta haña tambe e ontsteking di amandel. Bo sa e vírus a drenta den bo filter, manera mi a menshoná anteriormente, dus pasei mes bo a haña infekshon. Dus einanan bo verkoudheid plus bo infekshon di amandel a bini huntu. Pero den otro okashon, bo por bira verkoud, bo tin nanishi ta kore so, bo tin kisas un pida doló di kabes, pero te einan el a keda. Ya, anto bo tin e otro parti, kaminda ku bo ta infekshon di e mandel bo ta haña. E vírus a drenta, el a afektá bo mandel so, bo no haña dolor di kabes, bo por haña keintura si, pasobra e ta un infekshon, pero tambe ta teinan. Dus ta dependé di kiko e vírus ta, kon e verkoudheid ta òf kon e infekshon di e mandel ta. Nan por bini huntu òf bo por haña nan riba nan mes tambe. Ta dependé hopi. P'esei ta varia. Sí, sigur, sigur. Awor bo ta haña bo Bo ta skucha kos aki hopi en kuanto di saka amandel. Bo ta mira ku, por ehèmpel, for di mucha, ah no, bo a haña verkoud asina frekuente òf problema ku amandel asina frekuente, bo ta ña bo ke konseho mesora ta bini Saka amandel, pero bo ta tende otro banda no, mihó no saka e amandelnan pasobra manera dòkter a bisa ta defensa. Dus e ora ei kiko dòkter por splika nos tokante di e sakamentu amandel, dus kiko ta su konsekuensianan ku por tin òf mester keda kuné, konta nos. Ok, hopi importante. E ta un órgano ku ta parti di bo immuunsysteem, bo sistema di defensa, Pero, si te na ora ku a yega un situashon ku bo tin ku saka e amandel, no ta nifiká ku bo kurpa keda sin defensa. Bo tin asina tantu otro proseso den bo kurpa ku ta bai yuda kompensá ku ta hasi e trabou ku bo por saka e amandel sin problema. Ojo, e operashon di amandel nos no ta hasiel na kualkier momento, ya? Den un situashon, por ehèmpel, bo por ta un persona ku ta hipersensibel. Esei no signifiká ku kualker reakshon, kualker vírus ku bo haña, pap, e amandel haña un ontsteking. Dus práktikamente den un aña di tempu di diesdos luna, bo haña un amandel ontsteking seis òf shete bia. Ya, boso chinchan kos, ma e manera palabra ta bisa, ku bai un infekshon. E manera un verkoud bin, a manda la hincha. A manda la hincha. Ya, dus eri bo ta un persona kaminda ku bo manda ta reakshoná un tiki mas lihé riba sierto virusnan. Ya, anto den e kasonan ei, ora ku e frekuensia di ontsteking den amandel ta asina tantu, normalmente nos ta konsiderá shete den un aña ongeveer, nos ta bisa okey ta mihó pa operá. Òf, si nos kue un transkurso di dos aña, anto bo a hañ'el e sinku bia den kada un di e añanan, dus anualmente bo a hañ'el e sinku, tambe nos ta bisa nò, e frekuensia ta muchu hopi. Dus ta depende kuantu biaha bo a haña amandelontsteking, nos a disidí nò, ta mihó nos saka nan. Tin otro okashon ku por ehèmpel ora ku e infekshon a bira asina severo, bo a haña hopi pus, anto bo a haña un kos ku nos ta yama un apses. Ya, absès ta algu, nos a splika el hopi fásil. Ta manera ora ku bo tin un blas, anto normalmente e blas ta yená ku airu, den e kas aki e blas ta yená ku pus. Yes? Anto e ora ei e ta bira peligroso. Pues e infekshon e por oumentá, e por afektá otro kos. Pues den e kasonan ei sí nan ta rekomendá hopi okashon pa saka e amandel. Juffrouw, ke men e amandel parti paden por yena ku pus? E por yena ku pus, bo por haña un absès, asina e yama. Anto e ora ei, kiko, kiko tin ku sosodé? Pa mi splika mesora e tratamentu di algu asina. Di mes nos ta haña nos ta saka tur e pus, dus e abses, nos tin ku kita esei. Anto den mayoria okashon ora ei ta disidí di saka e amandelnan mihó afó. Awor ya, mi no sa ke esaki ta bai hopi tékniko, pero ta kiko ta kousa ke ta yena ku pus? Esei si nunka mi ntende. Pasobra bo ta tende pafó, pero paden. Klaro. E ta varia hopi. Pasobra si te na ora ku e infekshon a oumentá, ya, anto ta ta depende hopi di e mikroorganismo den e kaso ei. Ya? Por ehèmpel, e por wòrdu kousá dor di bakteria tambe, hè. Dus, bo tin un bakteria ku no a reakshoná ku antibiótika ku dòkter a duna. El a keda oumentá, oumentá, tempu a pasa, dus e pus tambe a kumulá te ora ku el a yega na un apses. Ya? Ta kosnan ku por sosodé sin ku nos tin kontrol di dje. Ta p'esei hopi bia un di e métodonan pa nos por prevení amandelontsteking un tiki ta bon mondhygiëne. Dus, skeidu djente bon, mantené nos boka limpi, kosnan asina ei. E ta redusí un tiki di e kantidat di bakteria ku nos ta haña den e área ei, ku ta redusí e riesgo ku bo ta haña un infekshon òf un apses manera mi a menshoná. Awor, Laga nos ban bisa, un hende ku a haña e amandel, manera dòkter a menshoná, sinku bia, shete bia, pero bo sa el a manera kai den kustumber. Ya. Ai, mi a kustumbrá kuné, mi ta dil ku mi remedinan natural ku nos a bini den dje aki ratu, anto mi ta biba kuné. Ya. E no ke sak'é. Ke konsekuensia tin si e no dil kuné? Kijk, e konsekuensia primordialmente ta Depende e gravedad di bo simtomanan, anto depende e gravedad di bo infeccion. Ya? Por ehempel, bo manda simplemente por irita, inflama, hincha, pero despues dje en berdad el a baha, bo a usa bo remedio natural, tur cos a kita, tur cos ta ok. En principio bo no tin problema, boso bo amandel ta sigui haci su funcion. Pero, si bo ta den un kaso, manera bo a menshoná anteriormente, ba haña e infekshon ei konstantemente, bo ta hañando pus, e no ta respondiendo ku antibiótika, e no ta mehorando, e no ke kita, den e kasonan ei sí nos tin ku sak'el. Ya, boso nunka no ta bon pa kualkier órgano den bo kurpa nos keda laga e infekshon ei akumulá, pasobra e ta bai afektá otro kos den kurpa. Dus, pa mi kontestá e pregunta ei mas mihó posibel, Ta depende di e gravedad, ya. Anto kiko ta su konsekuensia a largo plaso? Des kua organo e ta afektá? Pa mi por bis'el un tiki mas real, dus pa mi ta transparent, si por ehempel bo tin un infekshon, bo tin un abses, esei por drenta den bo bloedstroom, dus por drenta den bo sanger, anto ora ku e infekshon drenta den sanger e por verspreid na kualke organo, por por afekta otro kosnan den bo boka tambe, dus e infekshon praktikamente no a keda solamente na bo amandel, el a bai buska otro luga pa e haña. Esei ta komplikashon. E no ta sosode frekuente, pasobra un doló di amandel niun hende no gusta esei, ya, dus solushon nos ta haña semper promé ke yega na e tipo di nivel ei. Awor kura di e amandel ta antibiotika so pa hasi uso bo por hasi uso di antibiotika so pa ku esaki pasobra bo tin algun grupo di hende ku no no ke usa antibiotika of no tin sabi ku no mi no ke usa antibiotika pasobra e ta mata bakteria bon i bakteria malu dus menos ku mi us'e ta miho dus den e kaso ku e tin e infekshon E no ke usa antibiotika, e no ke sak'é tampoko. Ah, ke dòkter por rekomendá e ora ei? Kijk, einan ta hopi importante ku nos toka un tema brevemente ku ta e parti di antibiotika, ya. E parti di amandel, ora un amandel tin infekshon, ma manera mi a menshoná dos grupo grandi ta bakteria, e otro grupo grandi ta virus. Un antibiotika no ta bai yuda kontra un virus, ya, pasobra antibiotika dus ta kombatí bakteria. Dus no ta semper ora ku nos tin un amandelontsteking nos amandelnan a krese outomátikamente ta antibiotika, pasobra no ta bai hasi su efekto, ya. Den e kasonan ei ora ku ta un virus ta simplemente e produktonan natural nos tin ku usa, nos a duna sierto remedinan pa baha inflamashon, pa trata e doló, anto di su mes e ta resolvé. E kurpa ku Dios a krea ta maraviyosamente, dus e tin su manera ke ta regenerá. Dus antibiotika e uso di esei bo tin ku ègt akudí serka bo dòkter. Pasobra ounke ku bo tin un amandelontsteking, si e no ta un bakteria anto bo no mester di antibiotika. Pero bo bai serka bo dòkter, bo tin un amandelontsteking, el a hasi e tèstnan nesesario, el a detektá ku ta un bakteria, einan si antibiotika ta rekomendá pa yuda redusí infekshon mesora. Sea ku bo ke òf no. Korekto. Ba skuch'é. Nos ta ba un break. Nos ta ba un korte komersial, anto ora ku nos bini bèk dòkter nos ta lo mi ke amplia riba mi no sa ku ta mitonan ta, pero bo ta tende ku bo sa. Mi tin ku saka amandel pasobra e ta trese holó den mi boka. Pues ami sa di hende ku a pensa esei, anto nan a disidi ku nan ta saka amandel. Bo bisa, mi no sa ku ta mito, pero ki bèrdat tin den esei. Anto si bo a bisa ku bo a sak'é, ki konsekuensia e por tin a largo plaso pasobra bo no tin e filter ei di bo sistema inmunológiko. Interesante, no? Ta esaki nos ta ban trata. Esaki nos ta ban trat'el despues di break i mi ke bisa bo mesora tambe, bo a gusta nos makiyahe di awe? Mira aki, bo ta e makiyahe simpel bunita aki. Mira aki, bo tin ku app òf bèl Fayola, Fayola ku ta bin te kaminda bo ta pa hasi e makiyahe manera abo ta deseá. Aki den pantaya bo ta mira number di telefòn, App bel Fayola pa bo makiahe te kaminda bo ta. Nos ta ban korte komershal i nos ta bek un chis chis pa bo sa. Awor aki nos ta pone atencion na e baño. Bo ta mira tur e wasbaknan aki, estilo los cu bo ta pone den bo baño, colo pretu, blanco, shinishi cla, shinishi scur y esun cu maya asina apart esun colo di oro. ku tambe ta obtenibel aki na Everyday Furniture. I nos ta keda un ratu mas den e parti di baño. Mi ke mustra bo e portanan pa baño ku tin aki na Everyday Furniture, portanan super duradero, masha bunita mes. Tin esaki ku ta koló blanku meskos tambe tin esun koló pretu, pero tin mas diseño di porta di baño ku bo ta haña aki na Everyday Furniture. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te ku esun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness. Mi yunan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso, ya? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel, tende, ami ta man ku sa no, mi tin ku por tur kos pa laba outo i mantené outo, i hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai man ku sa, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira no, pa funchi mara mester al'é. Mama wa, Junta nos a yega, mama wa, Junta nos a yega, mama wa, Junta nos a yega, mama wa. Si bo ke tin un dress apart ku yu hende bo no ta topa kuné den aktividat ku bo ta, bo tin ku bai Chikawau aya na Fokkerweg. Chikawau dama tin tur lokual ku bo tin mester, tur e asesorionan ku bo ta deseá di tin. Pues si bo ke keda wou, bo ke keda apart, Elegante, bo tin ku bai na Boutique Chikawau aya na Fokkerweg pegá ku Tire Sales and Service. Anto den e temporadanan aki mira ki nan tin diferente special. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta bri. Tuma bon anotashon di esaki pasobra bo mes sa e dress optimal ei pa bo lusi dama bo tin ku bai Chikawau. I nos tema nos ta kontinuá kuné enkuanto di Infekshon di amandel. Pues, promé ku e break nos a papia amplio, sí, nos a papia hopi amplio tokante kiko ta kous'é, si ta un kos ku bo por prevení òf no, nos a toka un parti di dje, anto nos a laga e pregunta atras, nos a laga e pregunta atras enkuanto di si bèrdat amandel e ta kousa holó stinki den bo boka, bo tin ku sak'é pasobra e ta kousa holó stinki. Ah, anto kiko ta su konsekuensia a largo plaso ora ku bo saka e amandel aki? Anto, Dòkter Eisel, konta nos. Hopi bon pregunta. Mi ta kere kontest'é promé ku e break, pero mi di awor ku nos tin mas tempu, bo nos por drenta den dje un tiki mas tantu. Juistu. Un parti importante ku nos tin ku djis menshoná ta sierto síntomanan importante ku bo ta haña Ora ku bo tin un infekshon di amandel, ya. Di mes esun típiko bo tin e doló di garganta, ya. No solamente ta hasi doló ora ku bo guli, pero bo ta sinti manera, hopi biaha nan ta menshoná e palabra mi ta sinti manera ta kima dòkter, ya. Dus bo ta sinti ègt un kalor den e garganta, ya. Ademas di esei tambe e ta un terminologia ku nos ta yama halitosis, den palabra simpel e ta kousa ku bo por haña mal aliento. Ya. E mal aliento ta sinta na loke ku ta sosodiendo ku e amandel. Di mes e amandelnan ta sinta nèt den e parti di e boka aki trasnan. Dus ora ku e tin infekshon den dje, di mes e no ta un holó agradabel. Nada ku ta infeksioso no tin holó agradabel serka dje. Dus e ora ei, despues ku tempu ta sosodiendo, mas serka personanan ku ta hende hopi frekuente, Promé ke break m'a menshoná un palabra ku ta hipersensitivo, dus den otro palabra, bo kurpa ta reakshoná hopi mas lié pa sierto vírus òf bakteria. Eso signifiká ku ta konstantemente bo ta haña infekshon, signifiká ku ta konstantemente bo ta haña mal aliento mará na e infekshon. Anto einanan tin hopi personanan ku ta preferá e ora ei pa saka e amandel pasobra ya nan no mester deal ku e problema grandi ei. E no ta un mal opshon, pero e ta depende hopi di e frekuensia i e ta depende hopi di e severidat di e infekshon. Pasobra si bo trata e infekshon, si mayoria di e tempu den e aña bo no tin e infekshon ei, anto signifiká tambe ku bo no mester tin mal aliento mará ni amanda. Einan mi ke yega, pasobra un hende ku no ta tin problema ku e funccion infeccion di amandel durante henter aña, pero gewoon e tin problema ku mal aliento, anto e ta pensa ku ta amandel ta dun'é. Ke men si bo no tin niun infeccion, bo no tin niun problema ku amandel, pero si asina tog e amandel por kousa mal aliento. Sí, lo ta hopi bon pa mi por menshoná kisas un otro opshon ku ta hopi serka mará na e kos ei. Pasobra kijk, e amandel ta haña infekshon, e ta bira mas grandi, tur esei na manera nos a splika. Pero tin kaso ku bo amandel ta oumentá di tamaño, ya. Ora bo tin un chèns bo ta wak den sfil, ya, bo ta habri boka hanchu hanchu, ma bo ta mira te patras aki tin dos kos skondé. Tiki tiki e amandelnan ei por oumentá di tamaño, anto nan por asta sera kasi Bo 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 luchtwegen pa bo hala rosea. Dus e kresementu ei no semper e ta mará na infekshon. E por ta por ehèmpel un alergi. Ya, un persona ku tin alergi na stòf, esei ta kousa ku e amandel ta reakshoná, e ta oumentá, krese, bira mas grandi. Dus e tipo di kosnan ei tambe por yega na mal aliento. Pasobra nos tin un otro parti di nos kurpo ku nos yama bijholtes òf sinus òf sinusitis, esei tambe ta un palabra ku nos a deskribí. Esei práktikamente ta un inflamashon konstantemente ku ta kousa ku bo por haña mal aliento. Dus no ta nesesariamente e kousa ta mará spesifik na bo amandel. Ta ora ku bo a akudí ku bo dòkter, ora ku bo a hasi tèstnan nesesario, anto eri bo ta haña sa ta kiko ta e oorzaak, anto solushon tin semper. Bo sa hasta e por ta algu di stoma, ya. Dus e e E kousanan ta asina variabel, ta importante pa bo permití nan hasi e diagnose korektamente, laga nan investigá korektamente, anto asina bo por haña un solushon p'e. Kiko ta kousa ku e amandel ta hincha? Pasobra si bo amandel tin, bo a nase ku no midí. Anto ora ku bo krese ta supose ku e ta no midí. Awor di repente amandel ta hincha, kiko ta kousa esei? Sí, boso kijk, di mes e ta sigui ta un aparato, un órgano di bo weerstand, hè. Dus segun ku konstantemente bo ta keda hala rosea, bo ta keda den kontakto ku mikro-organismonan òf bo ta keda den kontakto ku kosnan ku ta oumentá bo alergi, pasobra bo tin personanan ku ta, ami por ehèmpel mi ta oké ku stòf, mi no gusta stòf, pero no ku mi ta reakshoná ku mi sa nister, haña na nishi será òf a manda ta krese. Otro personanan sí. Dus nan kurpa ta reakshoná diferente kousando e ora ei ku amando ta krese. Dus e ta dependé di kada persona. Por ehèmpel bo tin un persona e di mes e tin alergia amando ta bor ta krese, el a baha bèk, krese, baha bèk. Ya, dus e ora ku e krese no ta nifiká ku e ta keda na e tamaño ei. Bo ta haña bo tratamentu, bo ta haña bo remedinan, bo ta usa remedi natural tambe por ehèmpel, e amando ta baha bèk na su posishon original. Paso ojo, si bo amanda ta bezig di crece, en berdad bo por haña dificultad pa hala rosea. Nos ta tin pashentnan, por ehempel, cu amanda ta crece asina grandi, casi casi ta tapa e boca completamente. Entonces seria bon pa hala rosea bon. Drumimento tambe ta bira hopi dificil. Bo tin un cos cu bo yama slaapapneu cu practicamente Ta problema di hala e mente di rosea ora ku bo drumi. Esei por sosodé dor di e echo ku bo mandanan ta blo ta krese grandi grandi. Ke men nan tur eseinan ta faktornan ku por ku ta kontribuí ku bo ta yama ku e konsekuensia. Sigur ku Awor, si. infekshon di amandel e ta kontagioso? No. Pero, depende kiko ta e kousa di infekshon. Ya? Pa mi por klarifiká. No paso mi tin un infeccion di amandel ta significa automaticamente sea mi casa, mi yu, mi rumannan tambe mester hañ'e paso mi ta den cercania cu nan. Si mi ke bebe su mes un beker bo ta pega mi cu infeccion di amandel. No, no tin infeccion di amandel. Lo cu si nos por haña, si por ehempel ta un virus a causa cu bo amandel a haña e ontsteking ey, Anto bo comparti un cup, bo comparti un un chuculati, loke sea, anto era e e virus por worde pasa di abo pa un otro persona. Anto era e persona ey consecuentemente tambe por haña un infeccion di amandel. Pero manera nos a menciona den cuminsamentu, Kada persona ta eksperensi'el diferente, dus kada persona ta haña síntoma diferente. Ami a haña vírus, un seki ta mandel. Mi ruman a haña vírus, doló di garganta, doló di kabes so. Dus ta dependé. Segun ku dòkter tabata papia hoy no, bo mester sa yen kos ta pasa den mi mente aki, ah, mi sa ke ta pasa den bo mente tambe. Ey, mira aki, bo a haña bo nèt Promé ku bo kasa. Bo ta den bo planifikashon pa kasa ata bo haña infekshon djamanda. Bo por sunchi bo pareha normal ora ku bo tin problema ku amanda li. Mi tin ku puntra no, no ta bisa bo ku no mi por sunchi bo paso bo ta pega mi ku e infekshon. Awor ya dòkter ta komo ta si distinguí entre virus òf bakteria? Ya di mes e e e Clara nos. E amor ta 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 surpasá kualke kos, no? Dus pero no nesesariamente bo ta infekshon di amandel, pero si bo ta malo, bo tin un verkoud, bo tin un virus, anto ya di mes ku e akto di amor ei bo por pas'el pa bo pareha tambe. Ta kos ku por sosodé hopi frekuentemente. Pero ya, mientras tanto ku bosan tur dos ta kuida, bosan tur dos ta puba di mantené bosan weerstand, anto ya. Ke bo, ke men bo por sunchi bo, bueno, yo di kidó ke ta rekomendá. Bo por sunchi bo pareha si bo tin infekshon di amandel. Pasobra un hende ku ta skuchando awor ki ta bisa, mira ki hala fe banda di mi, pasobra bo tin bo infekshon aya banda. Kidó ke ta rekomendá? Ya, Mi esei mi tin ku laga desishon den man di kada persona, ya. Úniko kos bo mester ta konsiente si, si bo ta malu, anto bo ta serka di bo pareha, un braso, un braso ku bo ta duna, un sunchi ku bo ta duna, ta oumentá e konsekuensia ku nan tambe por bira malu. Dus si boso tur dos ke ta malu na kas, Yená ku amor. Ke men den un of otro forma tòg e por pega. E por pega, sí. Dus aunke ku por ehèmpel bo sa no sunchi otro, pero tin sierto virusnan ku den serkania mes e por wòrdu pasá di uno pa otro. Por ehèmpel nos a pasa den henter un époka di covid por ehèmpel, covid un virus e ta. Ya, dus un ora bo ta muchu serka kosnan asina ei por kousa ku otro persona tambe por wòrdu infektá. Ok. Awor biniendo riba e pregunta tokante ora ku bo saka e amandel, anto bo estilo di bida a largo plaso, ke dòkter por konta nos dje esei? Ok, kijk, e amandel en berdad e ta un filter di bo kurpa, pero e no ta e úniko filter. Ya, un di e promé kosnan ku mi a menshoná, den e área di nanishi ku boka nos tin kuater tipo di amandel. Dus si tin ora ku bo a saka esakinan, bo i bo lenga tambe bo tin unu, Mas ku unu, den nanishi tambe bo tin, anto mas patras den nanishi tambe bo tin. Amanda? Ya? E ta un tipo di amanda. Nan tin diferente nòmber mas kompliká ku mi no ta bai stroba boso kuné, pero e ta un tipo di amanda, e ta un tipo di filter di kurpa. Nan ta hasi eksaktamente mesun funshon. Bakteria, virus ta drenta, nan ta reakshoná mesora, nan ta aktivá bo bo weerstand, bo immuunsysteem, bo sistema di defensa pa kuminsá kombatí el. Entonces si tin ora ku bo a saka e amandanan di boka aki banda, bo tin asina otro tantu otro sistema den bo kurpa ku ta yuda bo kompensá, ku ta yuda bo sigui lucha kontra e bakteria i virusnan aki ku lo bo no sinti e diferensia mes. Souiso ora nos ta papiando di lifestyle, Ku ta un kos ku mi ta para p'e shen por shento i un kos ku semper mi ta bisa tur mi pashèntnan, bo pilanan di salud semper ta importante. Ya, bebe sufisiente awa, kome bon, hasi bo ehersisio, pasobra no solamente e ta yuda bo bringa kontra e bakteria, e ta mantené bo fuerte tambe. E e simpel actonan ey, e simpel hecho di tin un bon estilo di bida, un bon lifestyle, bo weerstand, bo immuunsysteem ta mas fuerte, bo sistema di defensa ta strong, dus bo no ta bira malo pa chinchan cos. Kisas bo por haña un sunchi di bo pareha, anto bo a keda bon bon. Ta depende. Pero, pero dus, pero wak, pa mi por comprende dokter bon, dus e ora ey, laat mi wak con mi por formul'é mijo. Dus yori a largo plazo e no tin un consecuencia negativo pa motibu di ku bo no tin amandel, dus e por, ya, e por afektá bo kalidat di bida di un manera òf otro, manera e, m'a bisa bo, bo mester a saka nan. Klaro. Si lo bo ta tin bo amandel, a, bo ta tende ko'i, si bo ta tin bo amandel lo bo no ta eksperensiando tal kos, ta bo defensa, bo no tin mag di seke, dus e no tin niun konsekuensia a largo plaso negativo. No, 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 a largo plaso no, pasobra ta p'esei mes, por ehèmpel, nos por tin muchanan chikitu, Sinku, seis aña ku ta keda haña infekshonnan konstantemente, nan a haña e kriterionan pa bisa ok no awor ke si ta sufisiente nos tin ku saka manda e no ta bai perhudiká nan tampoko, al kontrario nan kurpa ta sigui wòrdu eksponé konstantemente na diferente virus, bakteria òf otro kosnan, anto tiki tiki nan immuunsysteem ta sigui bira mas fuerte, sigui desaroyá. Dus aunke ku bo no tin e mandanan ei, bo tin sufisiente otro kos den kurpa ku ta bai yuda bo keda salú. Awa pa hendenan ku ta kere den medisina natural, bo ta haña bo ku bo ta haña bo tòg ku e grupo den e gremio aki ku ta bisa bo ku ok, mi ta mi no ke usa antibiotika, mi no ke esaki, mi ta trat'el ku medisina natural. Ki dòkter por splika nos esaki? Ok, e parti di antibiotika ta importante menshoná. Esta cada persona por dicidi he, pero tin den cierto casonan specific si e infeccion ta hopi fuerte nes enanan si nos como dokter echt ta recomenda bo tin cu usa antibiotica. Pero si no ta den e situacion ey bo tin a manda nos tegen productonan natural tambe por yuda. Por ehempel, bosan lo no imagina pero awa ta sano remedi ya. Pa nos adulto, pa e hecho ku nos ta biba na Kòrsou ta mas kalor, nos ta pèrdè vògt mas lihe, dos liter pa dia mínimo, ya. Esei ta mantené bo mes bon hidratá, anto e ta yuda bo den bo weerstand. Dus esei ta un produkto, un manera natural masha fásil. Kosnan ku por yuda mehorá bo weerstand, por ehèmpel, bo tin ginger, bo tin turmeric por ehèmpel, Bo tin sierto jusnan ku bo traha ku hasta siboyo, konofló, bo tin honing tambe ku ta hopi bon, no pa mucha chikitu, ojo, ya, ora ku nan ta muchu chikitu nan no tin mag di haña. Nos komo adulto no ta problema, si. Di honing. Di honing, si. Fruta, berduranan, Tin un kos ku nos ta yama antioxidant, ya. Den otro palabra, e ta algu saludabel pa bo kurpa, e ta algu ku ta yuda boost bo immuunsysteem, bo sistema di defensa. Dus tin bo frutanan, bo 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 frutanan manera bo apelsina, bo mandarina, eseinan ta hopi bon. Shimaruku. Shimaruku, ya. Bo berriesnan tambe, e por ta un strawberry, e por ta un blueberry, un blackberry, kualke un di nan tin sufisiente oksidante tambe pa boost bo weerstand. Ya, dus ora ku nos yega na parti alimentashon, mientras tanto ku bo tin e bon variá ku sufisiente fruta, sufisiente berdura. Ta tur loke ku bo tin mester dje. Awor suku e por tin un konsekuensia negativo tambe pa ku infekshon di amandel? Sí. Kijk, normalmente nos no ta rekomendá un bida ku hopi suku, ya. Dus hopi mangel, hopi bolo, hopi ijscream, Sí, manera kosnan ku asina. mucha bo ta haña kos di hopi, ya. Claro, tur cos mester ta na midí. Tin un frase hopi importante, nada di mas no ta bon. Correcto. Dus e excesivo di sucu ei sí bo por afecta bo weerstand, anto di e forma ei bo por bira malo un tiki mas frie, bo por haña infeccionnan mas frecuente. Un di e tipnan cu mi mes ta duna tur mi pashentnan eenmaal cu bo tin e infeccion di amandel caba, mi ta aconseha nan no usa cos cu tin hopi sucu den dje. Pasobra, por ehèmpel, si ta bakteria, un kos ku bakteria stima masha hopi mester glukosa, te suku. Ta nèt esei e mester pa e sigui destruí duna bo mas doló. Hopi di nos a yega di prob'é kaba. Bo tin un doló di garganta, bo tin un amanda no steking, pero e chukulate ei bo no por a lag'é bai. Òf e kuki. Òf e kuki. Sí. Nèt bo a dal e pum! Mi infekshon a Òf e bira mas fuerte limonada. ainda. E limonada, por Sí. ehèmpel, ya. Dus den e kasonan ei mi semper mi ta rekomendá pa baha man na tur eseinan, di preferensia eliminá nan durante dianan ei. Kiko ta e kosnan? Awa, lamunchi, un tiki te por ehèmpel. E e awa kayente, dus no hopi kayente, pero e e lou ei ta hopi bon pa e garganta tambe ta hopi bon pa e amandel, ya. Dus e suku eksesivo e tin su konsekuensia si. Awor dòkter, E klima, e por tin un influencia riba bo amandelnan? Hopi bon pregunta. Sí, e por. Tambe, kos ku hopi hende ta eksperensiá. Laga nos bisa, bo ta na Kòrsou tur kos ta oke, bo a bula bai un pais un tiki mas friu, nèt awoki den temporada bo bai Hulanda por ehèmpel, ta winter. Ban ba bira malu. Òf, omgekeerd tambe, ba sali for e friu ba yega den kalor. Kiko ta sosodé? Den e parti vooral di nos garganta kesenan, nos tin un laag, pa mi splik'é mas fásil ta manera un laag di slijm. E laag ei ta di protekshon. Kiko ta sosodé? Ora ku por ehèmpel nos kambia di klima, nos kambia di temperatura, mayoria bia loke ku ta e friu, e lag, e slijm ei, e ta seka. Òf ora ku nos tin falta di awa tambe, nos ta deshidratá, nos no a bebe sufisiente awa, ta kousa ku e lag ta seka bai, anto e bo protekshon a kita i bij deze bo por haña un infekshon mas frekuente òf bo por bira malu mas frekuente. Ta kos ku por sosodé tambe, por ehèmpel, ora ku laga nos bisa bo ta limpia kas ku tur sorto di kos di limpia ku tin, DC Clean, Clorox, Pinol, bo a kombiná nan tur huntu. Sí, bo ta yama ke koi pa tene ka limpi. Klaro, klaro, pero di mes e kímikonan ei tambe nan ta iritativo. Dus e mesun lag di protekshon ku mi a menshoná ku nos tin por ehèmpel den nos garganta, Bo ta kousa iritashon di dje, anto e riba e deisa tambe bo por haña dolor di garganta, anto asta bo por haña un infekshon. E ta sosode simpelmente dor di e echo ku bo a afektá bo weerstand un tiki, ya? Anto ta kosnan ku tin solushon p'e, purba di no limpia ku tur tur kos ku nos tin na kas pareu, ya? Skohe un òf dos, anto di mes ora ku bo kambia temperatura semper kuida. Ya, esei ta hopi importante. Tapa bo kurpa tambe. Bo so ba sali den friu, bo no tin shal, bo no tin muts, e ta seka tur bo garganta, e ta aumenta bo risiko pa bo tin algun tipo di infekshon of pa bai un verkoud. Anto amandel e ta, laga nos bisa, e ta genetiko, dus bo por erf problema ku amandel basá riba bo, bo sa bo antepasadonan, el a kana, el a kore di famia pa generashon pa generashon? Te hoeverre ku nos sa, en prinsipio no. Kijk, sowieso e palabra ku mi a menshoná atrobe e hipersensitief ku bo ta, dus ta nifiká bo kurpa ta reakshoná hopi mas lié pa sierto kosnan kousando iritashon di amandel, esei si bo baña sowieso di famia. Por ehèmpel, si bo mama òf tata tambe ta tin un alergi, nan kurpa tambe ta reakshoná mas lié di amandel, sí, konsekuentemente tin chèns ku e yu tambe pañ'é. Sabes si por ehempel mi tin diferente pashentnan ku ta bisa mi, Si dokter, bo se yu el a heredá e problema di amandel di mi. Nan no ta papiando fout. Ya ta kos ku por sosodé, ta nifiká ku e yu tambe ta hopi mas gevoelig. Ya, anto esei lamentablemente si ta wòrdu heredá. Ok. Dus ya, di orita depende kon bo ta kuida. E ta bin kai bek riba esei. Korekto. Achteraf gezien den kualke kos di salú ku nos ta papia di dje, e kuido semper ta importante. Pasobra un kos ku mi ta menshoná semper, no pasobra bo mayornan ta tin sierto problema ta nifiká ku outomátikamente abo tin ku añele, ya. E ta pone bo den risiko mas tantu, sí, pero ku bo kuida, bo bebe awa, bo kome bon, bo keda aktivo, sigui move i no tin un bida hopi sinta so, Tur eseinan, tur e faktornan positivonan ei ta yuda bo mantene bo weerstand, bo immuunsysteem, anto bo por yuda evita ku pa infekshon di amanda, por ehèmpel. Dòkter Hazel, danki pa ta ku nos. Tempu a bai lié. Sí, tempu a bai lié. Nos tin gana di sigui kombersá ku bo den nos hardin aki di Djispa. Bo sa, mi ke bisa bo, mi ke rekordá bo, Dòkter Hazel di Advent Hospital. Djis pa bo sa. Ah, dòkter, si un hende ke komuniká ku bo, pasobra bo mester sa, tin asina tantu kos ku nos por sigui kombersá kuné, pero den un edishon bo no por trata tur ki number di telefòn nan por komuniká. Por komuniká na sinku binti i sinku, ya, 44 24. Di preferensia por manda un WhatsApp pa hasi pregunta, kualke duda ku tin. Tin number di telefòn tambe ocho seis ocho, 36 91, esei tambe por komuniká riba dje. Yes. Anto libremente nos ta contesta cualke pregunta of duda cu lo mester tin. Dios pa scuché. Tuma notashon di number telefon cu ta sali den pantaya. Ta tuma contacto cu Dòkter Hazel pasobra despues bo ta yama cu diferente nan ta app nos puntra nos Renisca bo por manda number Dòkter Hazel pa nos Tuma notashon di e number di telefòn ku ta sali den pantaya, anto bishita Advent Hospital su kafetaria kaminda bo ta haña e kumindanan vegetariano dushi asini pa mantené bo sistema inmunológiko haltu. I bo a gusta nos peña di awe? Mira aki, bo ta mira e peña aki, ha? Bo a gusta? Nan nan wak nan laga nos pone close up, boso ta mira e modèl di kabei akinan. Ba gusta e model, bo tin ku bai net to Rus of Curaçao aya na Fokkerweg. Anto esaki ta konta tantu pa dama komo kabayero. Dus, i asta mucha, pues mama abo, mira ki bo yu tin hopi kabei, ta na bo doló e brasa? Net Rus of Curaçao. E tei pa deal ku tur e konopi nei pa bo. Asta abo mes, bo tin hopi kabei, anto bo no por maneh'é, Tur esaki nan ta yuda bo ku nan nan tin produkto natural sin kimiko pa duna enhalse di bo kabei natural su beyesa. Aki den pantaya bo ta mira e number di telefon, bo ta mira e orarionan ku nan ta abri, bishita nan website pues pa un kabei natural lusi ta Naturals of Curaçao i Bo ta gusta bo ice cream sin suku? Ha, bo tin ku bai Zero Below. Aha, aya na Dòkter Malweg. Aki den pantaya bo ta mira unda nan ta situá. Pues, bo ke un uitje ku famia, saludabel, komiendo ice cream i otro kosnan apart, Zero Below aya riba Dòkter Malweg. I si ta awor aki ba wak e edishon aki, awor aki bo sende bo televishon, mi ke bisa bo por wak e edishon aki bek riba nos kanal di YouTube Djis Pa Bo Sa òf Facebook Djis Pa Bo Sa òf nos wèpsait. Anto kòrda subscribe i share, no tenele pa bo so. Manera e tabata di un bendishon pa bo, asina lo e ta pa otro tambe. I nos ta klausurá ku nos versíkulo ku nos ta kuminsá nos programa kuné. Bo ta haña esaki den Juan kapítulo seis versíkulo 32, lesando for di Vershon Beibel Santu. I e ta bisa, E ora ei Hesus a bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, no ta Moises a duna boso e pan for di shelu, ma ta mi Tata ta duna boso e pan berdadero for di shelu. Pues aki Dios ke sigurá bo, e prosperidat ku bo tin mester ta di Jehová e ta bin. E ta bini di Dios. E ta importante tra, e ta importante lucha, pero hasiendo tur esaki, bo dependensia mester ta riba shelu. Bo dependensia no mester ta riba Abo su sakrifisio i abo su esfuerso, pasobra al fin al kabo e bendishon ta bin djariba. Konfia den Jehová. Dependé riba Jehová. No mata bo kurpa pa prosperidat, ata bo haña malesa, sistema inmunológiko a baha. No. Konfia riba Jehová pasobra bo ta muchu bendishoná dor di Dios pa bo ta di strès. Mi ta laga bo ku e palabranan atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.